Arkadaşlar merhaba. Daha önceden Planya'da çalışırken talaşlar çıkmıştı. O talaşları ben başka bir videoda size göstermiştim. Ceviz ve kestane çalışırken. O talaşları ben atmadım. O talaşları şöyle poşetlere koydum, sıkıştırdım. Bunlardan bayağı var. E, Aklıma bir şey geldi. Yapmak istedim ama yapabilir miyim diye de düşündüm. Şöyle bir sunum yapacağım. Yani hani şekli yuvarlak mı yoksa dikdörtgen mi şeklinde yapayım diye düşündüm ama şu şekilde ortaya dökeceğim talaşları. Şöyle dağıtacağım bunları ama şöyle ortasını da şöyle açıp şurada birazcık kestane kalmış. Onları yapalım. Şu ortasını şöyle açmayı düşünüyorum. Mesela neyle açabilirim? Şunla açabilirim diye düşünüyorum. Dağıtmak istiyorum. Tam otursun. Yani hani belli olsun istiyorum ama birazcık daha yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle de kestaneleri ortaya koyayım istiyorum. Evet. Bu şekilde düşünüyorum. Talaşlar sıkıştırdım birazcık. Şöyle bir şey. Daha önceden hazırladığım epoksi karışımı dinlenmeye bırakmıştım. Bunu birazcık şey dökeceğim. Ee, Yeşil. Yaklaşık bir 5 damla falan kullanacağım. Duruma